Huria nahinaholongan di bagasan gorni Tuhata Tuhan Yesus di pesta puncak ni bulan musik diakoni huriata buhut minggutta sadarion di jo de bataro hita makka porseai babua guru dokni debatado salu hamunak kamang dohot tamu inang lumobi di tahun okumene HKBP 2024 jala tapes tahun merhite-hite minggu musik di bagas sebulanon namang gobarhon oi kumene merhite-hite akka bulan musikon nungata pahut-ihut manang napiga-piga budaya dalata mamuji gorni Jahuba. Minggu pertama nuansa Sunda, nuansa Jawa. Minggu kedua nuansa Toraja. Minggu ketiga na dari minggu Jalasonari nuansa Batak. Ibana diba didesain minggu tau merhitiak ka ulos nangak kainat tapi sikop mamake ulos ala tahap persiai doho do budaya tai naung disirai debata merhite-hite hatana songon nahudok manang 3 minggu na salpu out sura dipilit debata ama Tuhan Yesusi tubuh di tau tuba ay bebas do ibana mamilit boido di Palestina ipilit ibana alay bodo tong di tau tuba persea do hita Tuhata Yesusi tonggo mamakke ulos songon natapak yon jala mungkin si panganon na petonggo saksang out surah sorang imana di tautuba jala out surah sorang Tuhata Yesus di tautuba marparau sian ajibata tu samosir do ibana dang holad di Galilea ala bebas do Tuhatai mamilit di dia ibana sorang alaya lagudang marzuta maribu marzuta do budaya nanong di pertibion dipilih tiba nama dunia timur tengah kuno imana di Palestina lapatan na hamulak kadamang do dainang dibongoti Tuhan Yesus dotong budaya tai dibongoti Tuhan Yesus do culture na adong di tonga-tonga tabi perhitian na laho manopot kita do peluho kita sian gonggoman ni dosa dohot hamaguan alani do pak minggu berturut-turut merhite marturia dohot seksi seding ni huriata disengajo merhite-hite budaya nadong di tonga-tonga di bangsota asadumu na tinebak ni taon oy kumene gabe sadahasadaw kita dohot na maragam budaya ta masih haholonga kita dohot budaya Toraja, budaya Sunda, budaya Jawa atau mungkin nanti ke budaya yang lain alay mazolo mang napiga-piga sika ni budaya nabuhi hita marsaur di bagasan hata ni debata sadaro padamuhon budaya tay imahata ni Tuhata na balwahon hamunak kadamang di jo bulan musikodo tok-tonga samartangi yang jalamare edde-edde na tutusi-tutuhi ta asa gabe edde na mangulu ngulut taon jadi dada holan edde merhite solmisasi do re mi fa sol la si do naneng dohnon na merhite edde alay saluhu na ngulut taon sa sitong nga
edde dui. Muluadong zolma na marparbahena na dinggan, ima eddena. Muluadong zolma na berzu rohana marale-ale, ima eddena. Muluadong zolma na berzu mardiakunia tu penjara, ima eddena. Muluadong zolma na berzu manopot akka nasopot somarama somarina, ima eddena secara operasional. Asingi eddena ruar siapa mga taon marhite kur, marhite edde solmisasi, marhite trio misalna, marhite solo, doho lan akka na asing. Di baga sa pamuzio do pakyota edde. Dang gabi pakkeon edde, laho mangulahon ulaon naso suman. Di hutan nami huingok do muladong na milek-milekan milek-milekanon ima marpugo makaama bisa da jabu na baru sorang yanakon na tujuan na ima laho madungui atik beharo si polisi mabay marnipi inatay na baru manubuhod danahi secara tidak sadar gabe dipisa anong poso-poso ilas mati. Jadi dok may madungoy. Alay jod do nang akamaon tolebah asa unang mudup kita asa madungoy hita buhu matapasang kartui. Dari mulai mana sidamar kart. Jala asabadia perkartuonon mulai matong musay mared na sida. Jadi unang hirana edde gas-gas manang edde duniawi tong ma dilegitimasi perkartuonon merhite-hite edde nang bumalut cangak ke laut buang inarupani holal Jesus dodong aku pas bergabung matok sudine alayang go di konfesita ditulu hal do pakeon edde dohot puji-pujian dohot tanyang parzolo marede hita marhite-hite puji-pujian. Paduahon marede edde hita di bagasan tangiang. Manang patuluhon marede edde hita di tikitar sosak pakilala atta manang didodoni pangago ni por tibio. Dinatuluido didok edde honota edde nauli doho takka tanyakta doho lan akkana. Purian itu hatta marhite-hite bulan musikon memang diarah dorohata satu kijotu HKBP secara khusus nang zo di Goari HKBP sebagai the singing church, gereja yang bernyanyi. Ausura sosmape jamitani padita sa mimbaron alay molotabo nakaning edani kurni gading rayai nunga. So denggap na taho jamitani paditay ang godong guhubigin na kaning korni gading rayay nga suang behu dilala. Iban na malo maredde hamwa kamang hamwa kainang ikorraju mamuna do hamuna marzamita parzuluisi. Di ilmu homileti didokon pendengar yang pertama terhadap orang yang menyanyikan nyanyiannya ialah orang yang bernyanyi itu. Jaidak tu zolma parzulu eddeita eddehon alai tu hita sadir. Pendengar, pelaku yang pertama orang yang bernyanyi ialah orang yang bernyanyi itu sendiri. Ida hamu majo dampak nga uban na pola marbulat dia bulan musik kita. Out surah so dipiltik si Daud hasapi ditiki ro si wulisi tu Raja Saul
Terus nama si Bulisonon Raja Saudo. Ternyata musik itu mengusir iblis, mengusir setan. Jaya behadok sian hami amaon na si Bulison hawak kainang itor maret diam. Yesoy Roma kainata tupungan ina. Molo sayolo si Bulison akamat tadi di Jew. Aidung dipiltik si Dauti hasapina na pangari masokyan si Saulon gabe labo rohan. Agari marhalle tiba na zulo doh mertadang tujabu puduman ni anak boru akan jabu puduman do di guari yang gue hutatta marpungu man di siaka anak boru nang marbadahiyap pen anak boru di jabu puduman naon ale melodung rosi doli piltik gitarrai gitarhohob bonasida aro iban. Musik itu mengusir iblis, mengusir setan. Dohok rohana si Bulison marhite-hite akka edde. Hamunak kadamang dohok dainang musik juga mengurangi rasa sakit. Ninak kanabisuk molo haci dihilala akaina tumubuhon poso-posona alan wengope molo laho tubuh-tubuhan akaina itor di jadwal asa itor operasi sesar. Alayang go ditiki nasa sitonga daong. Sakit bersalin inatai lau tumubuho poso-poso haci diae songon na tersurat di bibeli dina diuhum debata siadam dohok si Hawa diuhum maboru-borui haci mataonommu lau tumubuhon anak komu. Alaya dong gopo dasian halak zahudi na madok murado mangubati ina nahacit tumubuhon poso-posona maredde ban. Aya kainatan waeng nang dibasa-basa debata merdengga pamatang asirohan itu hatta renggas-renggas samu maredde ditiok do siubenai asa gabe memicu anak nabisuk akanak napister nang akayanakon akup ni pudas yang naturas mamuka siap bertia depe aka dan daki. Ada nggak sepatah sukun-sukun kenapa orang-orang Yahudi pintar-pintar? Tapi mereka sering menjawab seorang ibu Yahudi dia bernyanyi sambil memasak. Dia bernyanyi sambil menyapu rumah. Dia bernyanyi sambil memberikan baju untuk suaminya. Akang anak konda pena bisuk jadi pistar-pistar. Masa do di bibeltai masa. Ditiki Rosi Maria madapoto si Elizabeth ahamay dokon si Maria pinasupa sumaho marhite-hite goarni Tuhan mareded di bana. Ahana masa di Elizabeth dohok poso-poso imang gujal. Iboto kamat tanda pinatan yang lapatan ini namang gujalon. Di bortian ni omakni si Elizabeth depe si Johannes Padidi. Alai di naro si Maria mardonga puji-pujian mendok tabi madiho Elizabeth bayi dalam kandungan pun seolah-olah melonjak sukacita mengetahui ada berkat yang datang lewat Maria yang mencapaikan puji-pujian kepada Tuhan agar Elizabeth diberkati oleh Tuhan. Dan sembarang marede dan sembarang merbula musik kapehita doh tamu kapalayan dia kapalayan musik alai musikon betul-betul membuang mengusir rasa-rasa benci, mengusir yang kesetanan, bahkan mengusir rasa sakit dalam kehidupan kita. Alai konna parzolo na mangedehoni mangedehon mangulahon na niedehon. Molo so diulahon masa masongon dakon na dihutatai nadila
parede. Molo sodong korelasi hubungan ni namarede do ngulu ni jolma namarede idok may nadila aka parede. Nah hamuak kadamang do dainang hari dokon Andar Ismail songonon. We praise the Lord not only with our melody strings, but we praise the Lord with our melodious heart. Dada holam melodi ni musikibe, musik ni hita akan nabrosea. Alay rohaton naman nagabi melodi na baru. Hati kita, jiwa kita, perangai kita, perbuatan kita menjadi melodi-melodi yang baru di tengah-tengah kehidupan kita. Hamunak kadamang dohok dainang dibahiri do diturpuk tol di dokon naking jolo di ayat sada dohok 2. Guru dokni debatado luhutna edehonot tama guru dokni debatado saluhutna. Alai zamoti tak kadamang do dainang nang pedokod di son guru dokni debatado saluhutna. Dada nama dok sudah ngulu tahun dang merguna, dang merlapatan, atau yang sering disebut dengan predestinasi. Buasa tadok songoni ala manusia istimewa do zolmai di toppa debata. Tuhan mencipta manusia sebagai mitra atau sebagai mitra kerja yang sepadan dengan kehendak Tuhan. Nang peidhok edehonota guru di debatado saluhuna alaidang nama dokon gawe robot mahita zolmau. Atau kita menjadi mesin yang mati, bukan. Alai zolmana mangulu napinakke di para debata mangulahon akka ulaon. Ibado nuengon horairo diba akan naposotai mangedehon akka ede naso teologis kontenna. Tanya ada lagu sekarang menyanyikan suka-sukamu Tuhan. Suka Tuhan. Itu memang betul, tetapi kalau diabaikan kita manusia ini sebagai mitra, itu menjadi salah. Karena manusia itu bukan robot, manusia itu adalah makhluk yang istimewa di hadapan Tuhan. Tangapalah Alkitabiah lagui. Anak-anak muda ini menjadi sebuah perhatian. Tidak semua juga lagu menolong, menopang, memotivasi kita menyanyikan, memaknai Tuhan dengan benar. Dunia dong mamusia lagu na paduahon dan lagu rohani, alai memang sedikit berbau lagu rohana, misalnya Jamila. Oh, Jamila bitak pilim Boruni Pandita anak ni kan. Ini juga untuk anak-anak muda akhir-akhir ini saya larang untuk dinyanyikan, apalagi di pesta-pesta gereja. Sebab itu melegitimasi pernikahan beda agama. Dan saya memang keberatan kenapa pula harus pendeta yang dipakai di situ. Mudah-mudahan madang-hadong syak kami bah naso setia di aborsion. Mulut tungadong pero panistangnya konota surupat tamay. Tapi itu melegitimasi seolah-olah pernikahan beda agama itu lazim dan normal. Tapi di hadapan Tuhan bukan. Mungkin dalam kehidupan modern, dalam digital itu sudah dianggap lazim, tapi bagi orang beriman, terutama anak-anak muda,
Tuhan menghendaki seperti Joshua, au dong aku sajabu. Ikut Jehovah do oluan nami. Maka kamu anak-anak muda memiliki daya kritis memilih lagu pujian juga. Mana yang sepadan dengan Tuhan, mana yang hanya mengenakan telinga, tetapi sadar atau tidak telah membelokkan iman kita. Tidak sesuai lagi dengan kehendak Allah. Isiamu sonak yang kana bulung molo marpesta raw mangun dak pola be pagi do muna edde jamilay ngasay be ngaliwat tikini memaknai juga selalu seolah-olah dihidup-hidupkan bahwa itu bisa lazim, padahal backgroundnya tidak cocok bagi kita anak-anak Tuhan yang percaya kepada guru dok ni debatado saluhut na hamwak kadamang dison alay molota hapersiay pe guru dok ni debatado songo dia mahita menyikapi naking tapamana majo di epistel sahalak namar sait mapitung sian hatutubuna isegwara tayo naking si Bartimeuson dang marnida anggo mata ni perdagingon na. Alay ala takas ibana manangihon hata ni debata, diboto ibana do na ro Jesus naneng ro mamulus mandapot to ibana, gabi manadda ibana. Jay nang pe dang ukap mata ni perdagingon na marnida Tuhan Yesus, alay marnida do yang go mata ni haporseon. Sebaliknya si Job diturpukta bidu 42 on dibege do hatai. Maaf, diida do marhita si malolonga alay dang si kop panangihonon na di hatani debata. Dahil nama si padusa manuaingon masih pasikopan turpu evangelium dohot epistolon. Job marnida alay hurang manangihon hatani debata ditiki masa parsorio tuibana. Sebaliknya Bartimeus dang marnida si malolonga alay manadda duibana di suara ni debata. Dia manang dolon na tuhita kamang inang ikapadomutan na dua turpuhon. Molo tahaporsyay do sa guru di debata do sa luhut na ikodoho do matata marnida jalay kodoho do si parayota tumangihon hata ni debata asa tung takas sita manada asi diroha doho dengan bahasa ni debata. Hamunak kadamang doho dainang mula majo muse tubulan musikon naso jadi akaparede makusor puji-pujian na tu debata gabi puji-pujian tu dirina jalai matantangan dihita nama redde termasuk doh dirijen apalagi solo nuengod dalam gudang moru edde solo di huriate anggo di huta molo tunga pala adong sada ina tunga pala malo ibana marsulu direjeni bana ikko say piliton na do edde na dong sulu naon asa terus menonjol mana say menonjol ibana jala molo maredde marpungu akaina misala terus do terlebat ulaw niyo alay do ibana dang sautan no ni maredde molo roaw jena jota dodongan na terteka batid di bainom alam lo dipitang dongan naon muruk ibanan nor rupani hasi rohana dang ro daksa marede jena jota do na mengkekan rohan yak kajol manasulu ala itu tudang dirawa mangunoni di hutan nami di adong akanas akana diri jepe bodoh sifata tergoda
mangedehon ede puji-pujian, laho makusor hasangapo tutuhani, puji-pujian tutuhani, gabi marhusor tu ibana. Itarik mana ma tono buti 5 menit hola manarikon. Hape tong go sukut tulungan nai ngacocok matibohu inna. Hape ngai pake kuci karputala. Alay tong disukut abas matibohu liling. Tungi hidup sa imanaja pah. Bagaimana tadi kau lihat penampilanku? Mantap bo. Mulai ngido amate mantap suatu suilo penundahan. Ujungnya teridok kebak mantap. Apa itu padang apalah? Ala marhusor ma puji-pujian napa tu debata gawe marhusor tu dirina sadir. Jadi pula musikon menugi kita asa betul-betul kita bermusik demi kemuliaan Tuhan. Dada gawe tulo moni rohat. Dungi sudah kana marede na markor na marmusik takas matong mardame. Di bagasa pungwani asa gawe jamita. Baik kau mau jomolom salla dong anggota ni ina Naomi nak tinatabu ede naon. Tuyan do dangalok kalahon ng gusada berbeda. Alayos sugari ang sa kalahon berbeda. Behaman yang Tuhan nang mamereng sebenua gijang mabigi edeni kalay. Tapi si air ni edei mardami musay mahamong inarupan. Ako seminari ko pengalaman di hutadame. Ulak ki majolo muluh barita honon tiki depurus DR hutauruk. Laho patupahod dung mardami hakabipi doh GKP adong go na se parpuro petong na sa yolo martokar-tokar ima hakabipi doh GKP na di sa ini puta alay tiki Roma rekonsiliasya mata jar hutaulu doy purus ni GKP asa sikop unang biadong na martokar ala si pata mulo latihan punguan amani hakabipi alay julunat tong GKP asinggo edena pasu-pasuma puriam hakabipi dang pola dohot GKP pindah. Jadi Roma per GKP masa 01 minimal 1 gabi marede mamusena sida dilapo dunia anon dangi pasu-pasuma puriam GKPI dang pola dohot HKBP isi mauluan itu hatta siya gijang. Itulah doa yang memupuk kebencian, bernyanyi tapi memupuk kebencian. Tuhan tidak menghendaki itu di dalam kehidupan kita. Alay na marmusiko ni Kotonggo gabe meruntuhkan segala tembok-tembok pemisah. Dia mah tembok-tembok pemisahon ditiki marporang bangsa Israel tu tembok Jerusalem idok nasida haliangi hamuma benteng Jericho pituhan. Tungi martarompet ma bangsoi rubuh ma doho tembok ni Jerusalem. Lapatan na namarede si tutu di jolon debata ikon abolok konota do akadorpi-dorpi parholangan. Termasuk dihitak kana marede. Asa gabe pasu-pasu nang edetai ditongani na bumaliang kita. Iki marede edetong si Paulus di penjara. Nama sa isi marputora ma dohot hadangi penjara.
sampai biar kepala penjara aham ada honokku elusu tu idukna alai dok si Paulus ma unang ho mabiar ala de batalo na mangulahoni ubahen tulus saluh na sude dia blokon aka dorpi para kola kamu akadamang dohot day ng guru di debatado saluh na tabuka majoed de tas tokin nomor 210 elu. Saya juga tim media 298 ikihubuka edeo molomasa pesta-pesta si songonon ahidok nasida ay basa idok peditay ede honota kan ede namate donnen na Hape sa sitonga ang gorijulo dang ede di naman. Ede pangapuliyod dong. Ala mula dong pesahita boban na do natalam sonen niya dupan si Jopon natahaprosyay guru di debatado saluhut na. 2 Syawal ayat 2. Di labung mi o Yesus ki sumuru do nagauri sumuru do nagauri ay guru do mudo sudi jalai matemani menggutaon ay guru do mudo sudi galubang nang alugupe sipo enak sip asal mauloy bana mangulahon hatani debat sonang donang rohaki dung ho hutada o Jesus uhaki ima edeta ima musikta musik sehari-hari mangedehon guru dok mudo Tuhan saluhuna alai pakke maahu laho manguloy ho asa sude na adong diau manang nasahit mang nabuban do lan akan nasing diatur debata ditopa debata mabah na duminggan khabartu lomoni roha tauji mazolo mangedehon ayat 2. Dilang bumi o Jesus sumurut do nagauri ay guru dok muda sedih galu Tuhama musik ta di pelai na musik gabe doho mahamu tangan itu hatta mga bolok ko nakarohan na simbolison di garizat taon nate mga bolok ko nakasahit tarapul sudiak kamat tay nata marhite-hite musik ni Huryata alay hita pe tahaporsiyay guru do ni debatado saluhut na dungi taloas may di topa debata ngulut tahun jala ima edeta ima musikta aku ni edde merhite pamangan alai nguluta parangeta menjadi melodi hati yang baru dalam hidup kita.